Yo tout le monde les amis, aujourd'hui c'est Yed, 38 minutes, je se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Call of Duty. Et aujourd'hui on va faire des parties, je sais pas, on va y aller en Battle Royale, ouais. Début. Je suis tout seul. Oh non. Des fois on peut y aller tout seul, carrément, on attend tout le monde. C'est ça. Tu t'attends tout le monde si t'es le premier arrivé. Et si bah y a personne, bah du coup t'as fait ça pour rien. T'as fait... Oh. Je touche. Je touche. Trop fort. Un jour quand j'étais avec celle-là, je les ai tous massacrés. Après j'ai perdu. Enfin je sais plus. Je l'allume. Ouais, ça petit. C'est un petit peu fort là. On va changer de... Et la launcher base. La launch base, pardon. Voilà. Launch. C'est là. Launcher base, c'est là-bas. Et ouais. C'est là? Attends, c'est là. C'est là-bas. C'est là. Voilà. Hier, j'ai vu le film Chucky. Oh. Oh. Ça saoule là. C'est que des snipers là. Il y a un mec, ouais. Il y a un mec. Vous l'avez vu? Comme moi. Oh, wesh. Wesh. Oh, il m'a... Oh, il m'a eu. J'ai mis une balle. Et je l'ai pas eu. D'accord. Bon, ça a bugué peut-être. C'est pas... Ah ouais, c'est vrai, j'ai un nouveau skin. Attends, venez, Oh, je suis un vétéran, c'est vrai. On va y aller en multijoueur, c'est mieux. Multijoueur. Début. Attends, je vais pas faire ça, je vais faire recherche et destruction. Ça y est. Allez, je suis niveau 40, 47. Et ils sont tous niveau... Ouais, c'est des nuls là-bas. Enfin, bah non, en fait. Il y en a un niveau 57.
10 niveaux plus que moi. Il est Elite 2. Il a pas fermé le jeu, lui. Moi, j'ai fermé le jeu. Ah ouais, faut défendre. Ah. Vous ne connaissez pas ce mode, bah, faut jouer. Mmh. Je défends la... Je défends la... Je défends la bombe et... Wow, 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 wow. La bombe et... Wow, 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 wow. Ils sont en train de se faire massacrer. Ouais. Non! Ils vont mettre la bombe. What? Ah ouais, c'est vrai. Oh là là, pourquoi j'ai choisi ça? J'ai oublié qu'il fallait attendre. Ils sont tous nuls. Oh non, il reste que lui. Ah là, ah là. Voilà. Ah, mais qu'est-ce qu'il fait? Il est nul ou quoi? Ça y est, on a perdu. Bah oui, sûr. Ils sont trop nuls. Pourquoi j'ai mis... Attends, bah venez, voilà. Moi c'est bon, en fait ça c'est nul. Ah là là. Je vais pas mettre chasse de confiance. Je vais mettre match à mort par équipe. Il y en a, ils sont trop forts. C'est que moi qui est niveau 47. Ils sont 40 niveaux de plus que moi. On en a un, il a un skin. Et les autres, ils ont pas de skin. Wesh. Ça fait partie, c'est pas vrai. Allez. Allez. Allez, allez, allez. Allez, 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 allez. Allez, allez. Là, je trouverai. Là. Oh. Ouais, qu'est-ce que tu fais, toi? Voilà. Tiens, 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 tiens. Wow, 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 ça tire, wow. Allez. Allez, une autre. Une autre. Hop. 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 Les perdu. Quoi? Qui m'a buté? Ah, d'accord. Ah bah j'ai perdu. Quoi? Ah, on va perdre.
Désolée. Hop. Hop. Mon collante. Allez, je suis dans le brouillard. Ah. La 20-21, allez. Super bombe, allez, super missile, voilà, c'est ça. Toi t'es mort. Il a fait quoi lui? Bah tu sais quoi? Vous allez voir. Vous allez avoir ce que vous voulez. Ce que vous voulez, non? Ce que vous voulez. Ce que vous voulez. Ce que vous voulez. Hop, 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 hop. Oh non, vas-y. Oh, on va gagner peut-être. Oh, yes. On va gagner. À cause du truc. De la mitraillette. Grâce à la mitraillette. Pourquoi je dis que... Wow. Bon, oh non! Vas-y, ce sera trop bon. J'aurais mis une bombe collante là. De ces bombes. Hop. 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 Tu fais quoi toi? En plus tu... Dans le mille. Mais toi, vous... Quoi? Ah, c'est bon, il est mort. Oh yes, on va gagner. C'est quoi ça? Ok, il y a une arme qui a disparu. Oh, tu fais quoi toi? Qu'est-ce qu'il fait? Oh yes! J'ai fait le dernier kill. Non, je suis sûre, c'est moi. Oh, ah bah non en fait. Je crois que c'était moi. Ah. Elle tirait même pas. Si. Ils savent pas viser. Ils savent pas viser. Zéro, 38, 100. Bon, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à mettre un like, surtout vous abonner à ma chaîne et aussi mettre un commentaire. Bye bye.